pongki, bahulbahul ma pansamotan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna amangboru nami, lujuluju ma antong nang di angka pansamotan. Emma tutu. Las di atas ni i antong amangboru, dibaen hamuna do antong napuran tiar hasoloman ni angka inanta soripada. Asa dapot ma antong songon nidok ni situatua. Napuran tanotano ma inna antong, ranggong ma siranggoman. Molo tung pe dagingta padaodao, tondinta i ma antong tongtong masigomgoman. Emma tutu. Las songon i ma antong amangboru di atas ni demban tiar, dibaen hamuna do antong ringgit sitio suara. Na tinompa ni pamarentanta, sipalas roha ni inanta, na laho pangkeon ni inanta soripada mangalugahon rumah tanggata. Asa anggiat ma antong amangboru, tu dolok ma antong hamuna dapotan aek na tio, tu toruan hamuna dapotan jampalan na lomak. Asa dapot ma antong songon nidok ni situatua, lomak inna silinjuang, lomak ma antong nang so nibaboan. Di dia pe hamuna saluhutna amangboru nami, lujuluju ma antong nang di angka pansamotan. Emma tutu. Las di atas ni tutu amangboru, dibaen hamuna do antong tanggotanggo na bolon. Asi ma antong roha ni Amanta Martua Debata. Tanggo ma di hita partuturon, togu ma do angka padan di hita tu joloan ni ari on di na marhula marboru. Sonari pe antong amangboru, andorang so dipaulak hami songon pinggan pangalusi, i ma pinggan panungkunan on. Jolo dipasahat hami ma jo hasahatan ni pinggan panungkunan on tu hasahatahanna. Jadi on pe, di hita pomparan ni ompunta Raja Sonak Malela. Molo ahu holan na mangkatahon do, asa sada rohanta di na laho manise raja ni amangborunta, on pe hupasahat ma tu hita saluhutna isi ni pinggan panungkunan on, hupasahat ma on tu paidua ni suhut. Jadi on pe tu hamu saluhutna boru nami, asa ringgas hamuna, terhinca hamuna na laho mangalugahon solunta, taripar tu huta ni amangborunta, on pe hupasahat ma tu hamuna. Jadi on pe didok natuatua, molo nidurung sibahut, mangihut ma nang porapora. Ba pinamasuk ma antong on tu kantong ni parsinabung, sibaen palas ni roha. Jadi amangboru, asa anggiat tung sada rohamuna di na laho mangalusi sungkunsungkun nami, dison pe songon nidok ni natuatua, asa gondang ni sabangunan ma annon antong tu gondang ni pargonsi, nunga dijalo hami pinggan panungkunan, sonari pe paulahon nami ma antong gabe pinggan pangalusi. Gabe jala horas, Tulang. Jadi mauliate ma tutu amangboru, di na manungkun ma hami di ulaonta di bagasan sadari on. Amangboru, nunga mansai las roha nami di naung marnatampak hita tutu di pogu ni alamanmuna, di pangembasan ni anak, di parmeaman ni boru. Sai anggiat ma antong manumpak ma Amanta Martua Debata, sai digohi ma di hita pasupasu. Di las ni rohamuna i tutu amangboru, nunga mansai las roha nami nangkinian. I ma di naung pinatupamuna angka juhut na tabo, marhitehite aek sitiotio, dohot indahan na las, dohot juhut na marsaudara. Sai anggiat ma antong pamurnas ma i tu daging, saudara ma tu bohi, sipanindak panaili, sipaneang holiholi. Adong do tutu amangboru hata ni natuatua na mandok, sai jolo ninangnang do inna asa nisungkun, jolo pinangan do inna asa sinungkun. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana taringot tu sipanganon na tabo naung taparsaulihon i, tung tangkas ma raja ni amangborungku di na mangkatahon. Mauliate ma di tulang nami, parjolo pasahaton nami galagala sitelluk, telluk mardaguldagul. Di na hurang panjangkonon nami di hamuna saluhutna amanta raja, inanta soripada. Tarlumobi ma di hamuna hulahula nami, nang hulahula ni hulahula nami, nang di saluhutna tahe tulang nami. Debata ma na mangapulapul. Paukpauk hudali, pagopago tarugi. Di na tading pambahenan nami, raja nami, di ulaonta sadari on. Ulahannami ma di angka ari na naeng ro di bagasan haulion dohot hadengganon. Ia nunga manungkun raja i manangkasi di hata ni sipanganon, marbau tanduk, marbau holiholi, otik sipir ni tondi, godang sibutongbutong. Ndada na mangkolit rajanami, alai i dope na tarbaennami di bagasan partingkian on. Alai tung pe mangkolit, sai ganda ma na hinolit, asa tung adong patupaonnami tu angka tingki na naeng ro, di na laho mangoloi hamuna dohot pasangaphon hamuna. Hata ni sipanganon masak, naung tahasagathon i, sipanganon panggabean parhorasan do rajanami, sidok boti ma hami. Mauliate ma tutu raja ni amangboru, panggabean parhorasan do tutu sipanganon na tabo. I ma naung pinatupamuna i jala naung pinarsaulihonnami, asa dohononnami ma antong songon nidok ni situatua. Bagot na marhalto ma inna antong na niagatan di robean. Nunga tung sagat tutu hami mamparsaulihon, lam tu gandana ma di hamuna amangborunami na mangalean. Alai amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupmi na uli, sidongan ni na denggan. Asa anggiat tutu amangboru, tangkas inna Purba, umtangkasani na antong uju Angkola, asa tangkas hita tutu amangboru maduma, tumangkasan ma hita nang di angka na mamora. On pe tutu raja ni amangboru, asa sude di angka amanta raja dohot inanta soripada, di angka siparangeon ni nasida, tung tangkas ma amangborungku marboaboa, di sintuhu ni sipanganon, sintuhu ni ulaonta di bagasan partingkian on, tung tangkas ma raja ni amangborungku di na marboaboa. Gabe ma jala horas tulang. Barisbaris ni gaja di rura Pangaloan. Molo nunga marsuru raja, dai do so oloan. Rajanami, di manogot ni ari di pukul 8, nunga ro hami tu bagas ni raja i, di na muhai ulaonta, di na pasahathon sipatupaonnami di hata ni sibuhabuha i. Laos tauduti ma rajanami, di na borhat hita pukul 10, rap dohot ianakkonta tu bagas joro ni Tuhanta, di na manjalo pasu parbogasan ianakkonta. I do na niaek hatahononnami tu hamuna rajanami. Asa nunga hujalo hami tutu pasupasu na sian Tuhanta marhite naposona i. Naeng ma nian tong jaloonnami, hirimonnami di bagasan ngolunami. Hami hasuhuton, tarlumobi ma hasuhuton bolonnami, tarlumobi ma ianakkonta i. Manjalo angka ragam ni pasupasu i, marhite sian hamuna saluhutna na mangkaholongi hami, saluhutna hulahulanami. Jala nang sitangkasna rajanami, sadari on ma pasahatonnami songon sinamot na gok, boli ni tuhor ni boru ni raja i, i ma na naeng sipasahatonnami tu hamuna rajanami. Sidok boti ma hami di hamuna rajanami. Mauliate ma tutu di hamu amangborunami Naipospos margana Sibagariang. Nunga dihatahon hamuna be tutu sitangkas ni ulaonta di bagasan sadari on. Tung mansai las situtu do tutu rohanami, raja ni amangboru. I ma di las ni rohanami, parhiteannami nangkinian songon patuduhon silas ni rohanami, diboan hami do boras parbue pir. Asa anggiat ma tong pir harato pining, tonggi harato tobu. Pir ma tondi madingin, horas ma tondi matogu. Emma tutu, tulang. Asa pir ma pongki bahulbahul pansamotan. Pir ma tondi ni hamu saluhutna amangborunami, lujuluju ma tong nang di angka pansamotan. Emma tutu. Suang songon i ma tutu nangkinian, angkup ni dengke, i ma dengke upa silas ni roha naung pinasahatnami tu hamuna amangborunami. Asa anggiat ma tutu, udur hamu saluhutna di amangborunami, mangulahon angka silas ni roha tu joloan ni ari on maradophon hami hulahulamuna. Sahat ma tong angka panggabean, sahat parhorasan tumpahon ni Amanta Martua Debata, sahat hamu na ganjang mangolu, sahat tu na marnini, sahat ma tong nang tu na marnono. On pe tutu amangboru, sitangkasna nunga dihatahon hamuna nangkinian. I ma di naung rap mangudurhon hita, di anakmuna tong naung gabe helanami. Borunami naung gabe parumaenmuna. Asi ma tong roha ni Amanta Martua Debata. Nunga dipasahat pasupasu i tu nasida, pasupasu parrumatanggaon i. Sai saut ma antong di tangiangta i, rongkap gabe, rongkap horas, rongkap saur matua i tu joloan ni ari on. Jadi on pe amangboru, daong dihatahon hamuna nangkinian, ndang pola ganjang dohononnami be, songon na nidok di angka raja ni dongan sahuta nangkinian di angka sian Paniroion. Ala di huta Melawi on do hita nuaeng, tor na simpul-simpul i ma tabaen. Adong do hata ni pepatah ni Melayu mandokkon, ikan sepat ikan gabus, dan bukan ikan lele, lebih cepat lebih bagus dan tidak usah bertele-tele. Ate amangboru. Jadi on pe, di na pasahathon angka somba ni uhum pamutu hami, hula-hulamuna Pardede Sonak Malela, ndang pola ganjang be dohononnami. Nunga tangkas tahatai di ari naung salpu i. Pintor tolu hali mangorahon pe hami amangboru. Pasahat hamu ma jala hatahon hamu ma na naeng sipasahatonmuna tu hami. Parjolo ma hatahon hamu asa sude amanta raja dohot inanta soripada mambotosa. Gabe ma jala horas rajanami. Di tanggal 23 bulan 1 taon 2021, di na ro hami patua hata, di na marpudun saut dung simpul hita di parpadanan ni anakhonta, di na ro hami manopot raja i jala mangkatahon songon sinamot. Huhatahon hami tingki i rajanami na pinaborhat ni tangiang i 25 juta. Hupasahat hami ma di partingkian i songon patujolo ni sinamot 23 juta. Panggohina 2 juta, pasahatonnami ma saonari tu raja i. Jala di angka panandaion, jojoron ni raja i ma nang dohot di angka parsuhian na pinamasa ni angka na mangkaholongi hita saluhutna. Marhite sian on rajanami, nang tong turiononnami nang tu hamuna saluhutna hulahulanami, nang tulangnami. Di hirim ni rohanami, di balga ni rohanami, di bagasan ngolunami on. Tangkas songon na binotomuna. Tangkas songon na binotomuna, patutoluhalihononnami, tangkas songon na binotomuna. Ia anaknami, na tinimpus tarida ginolombun i, tading sahalakna angkup ni ibotona na tolu. Alani rajanami, songon hata ni natuatua: Duru ni hau ma panuanan ni sanggesangge, siangkup ni na maduma asa tong ma tibu hagabeon ditongos Debata. I ma di angka sihol ni rohanami, di pangidoannami, dung sahat hupasahat hami tu hamuna saluhutna parrajaonnami angka somba ni uhum na naeng sipasahatonnami. Alani di hamuna amangborunami, borhat ma hamuna, nang songon i ma angkang, songon i ma dohot anakta nang hahaniba, borhat ma hamuna pasahathon sinamot ni boru ni raja i, panggohina ma di bagasan partingkian on. Jala unang lupa ma perpengaruh. Las hatahon hamu amangboru bentuk ni ulaonta on asa sude, tor singkop ulaonta on. Jadi las udutna amang raja, naeng hatahononnami 25 juta sinamot, rambu pinudu, jala ulaon sadari. Songon i ma, sidok boti ma hami rajanami. Horas ma tulang. Horas amangboru. Dison hami ro pamoruonmuna marga Sibagariang pasahathon panggohi ni sinamot ni parumaennami di bagasan tingki on. Gabe amangboru. Dison tulang na basa. Gabe. Pasahatonnami pinggan na hot di hundulanna. Manatap martinangi ma tutu Amanta na martua Debata di bagasan partingkian on, hot ma di hita angka pasupasuna di angka na uli na denggan i. Laos marangkup tulang, hupasahat hami dison boras sipir ni tondi, asa pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan, asa pir ma tondinta tu joloan ni ari on, lujuluju ma nang di hita angka pansamotan. Laos marangkup tulang, napuran tiar, napuran las ni roha. Anggiat ma tong tiar saluhutna di angka na tasangkapi, anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami, tiar saluhutna di angka parrumatanggaon nasida. Dohononnami ma songon nidok ni natuatua, napuran tanotano ma rangging masiranggongan. Tung badanta pe padaodao tulang, tondinta i tongtong ma i marsigomgoman. Laos dison hupasahat hami tulang ringgit sitio soara na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni angka paniaran, sipalas roha ni hita saluhutna. Anggiat ma tu joloan ni ari on dipasaut Amanta Debata ma di hita di angka panggohi na uli na denggan. Laos songon i tulang di angka partondongonta. Tanggo ma tutu di angka saluhutna di angka pasupasu di hita na martondong. Mulai partingkian na marlas ni roha on, dipasupasu Amanta Debata ma hita saluhutna. Boti ma tulang. Tuson jo pasahat hamu. I do. Gabe tulang. Ai nga i parjolo iba nangkin nian saluhutna ingkon marhitehite iba do sahat tu hasuhuton. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangborunami Sibagariang. Jadi on pe di hamu saluhutna hulahulanami, tulangnami, tulang rorobot, bona tulang, hulahula na marhahamaranggi nang di raja ni dongan sahuta. Molo tung pe rajanami, tu hami hasahatan ni panggohi ni sinamot naung pinasahat ni raja ni amangborunami, naung sisada panjaloan ma hita ate rajanami. Gabe jala horas. Jadi on pe bapauda inanguda na burju. Di ari naung salpu nunga tajalo patujolo ni sinamot. On manggohi nama on, panggohina nama on. Ndang pola sungkunonku i do sinamotna, ndang i be sungkunonku. Langsung nama na tu simpelna i. Jadi on pe amangboru, nga pas bilangan ni on ate. Ai ahu do annon na tarutang. Pos do rohangku di hamu amangboru. On pe inong, taruhon ma hajutmi asa hupasahat sinamot ni borunta on. Las ma roham ate. Gabe do parsinamot na otik, horas parsinamot na godang. Jadi mauliate ma tutu di hamu amangborunami. Nunga sahat be panggohi ni sinamot. Sai anggiat ma antong asi roha ni Amanta Martua Debata. Dipasahat ma saluhutna di angka na pinarsinta ni rohana, pinarsinta ni rohanta. Sahat i, i ma di anakmuna na gabe helanami, borunami na gabe parmuna, rongkap gabe, rongkap saur matua i tu joloan ni ari on. Jadi on pe amangboru, nung sahat dijalo hami panggohi ni sinamot. Asa gurgur i antong pansamotan, gurgur parhorasan, gurgur panggabean, pasahat amangborungku ma antong di panggurguran, panggurguran. Tangkas baen amangborungku. Tulang. Pasahat hamu ma, tor tu sakungkon ma. Ai molo tu tangankon on, jolo bilanganku. I do. Jadi adong do tong hata ni na tua, angka dongan na malo mandok, asing sayur kol, asing sayur kangkung inna, asing do tong parsinabung, asing nang di protokol. Pasahat jo tu anggi partubungkon. Langsung tu sakuna i ma amangboru. I do. Tu sakun ni raja i ma. I do. I do. Iya. Jadi mauliate ma, nunga sahat be tutu di angka panggurguri ni sinamot. Asa dohononnami ma antong tu hamuna saluhutna raja ni amangborunami. Sinur ma antong na niula ni, sinur ma antong pinahanmuna, gabe na niula ni tanganmuna. Mangomo ma antong di hamuna saluhutna di angka amangborunami di angka na martigatiga. Asa dohononnami ma antong songon nidok ni situatua. Asa tu dolok ma antong hamuna dapotan aek na tio, tu toruan hamuna antong dapotan jampalan na lomak. Asa lomak silinjuang, lomak ma antong nang songon i baboan. Tu dia pe hamu saluhutna raja ni amangborunami, lujuluju ma antong nang di angka pansamotan. Jadi amangboru, ianggo taringot ni sinamot nangkinian nunga sahat be tu hasuhuton bolon. Alai amangboru, ingkon tangkas do antong tandaon ni helanami, hami di angka na marhahaanggi, parjolo ma antong sian suhi ni ampang na opat. Gabe jala horas tulang. Jadi mauliate ma. Tulang ma sian i. Amangboru, intor tangkas-tangkas ma baen hamu tu suhi ni ampang na opat. Jadi pasahat ma parjolo tu pamarai. Iya. Pangamai. Baen ma tu hajut ni bapa uda ni panumainta. I do. I do. Pos ma roham tulang. I do. Tangkas-tangkas do hubaen hami non i. Baru tu si Molohon. Sintua R Pardede boru Siahaan, ama ni Wahyu. Iya. Iboto ni parumaenta. Baru tu parorot, Nyonya Silaban, boru Pardede. Pariban nami ma on ate. Parorot on amangboru, tangkas baen hamuna. Ai pitu parompa dibaen namboru na marorot on. Malaklak. Ndang hea hona las ni ari boru nami on di borngin. Iya. Ai do sasongon i bontarna. Ndang hea hona ari on di borngin. I do, pas do i. Baru tu hulahula nami ma. Di hamu hulahula nami. Molo on raja nami sian panandaion dope on. Annon pe giliran asa tangkas saluhutna, annon ma gorai hamu ate raja nami. Pasahat hamuna tu tulang mangihut.